Adichați Bravemund e los autes. Uei que es van passejar a Dax, en Chalos, ubil hortligad da bus rumas. Mes per me que vau sortir la OK Map enta retroubar une de las mei vieios hunds du Codebil. La hund de nerf. Cliem, per aquí suben que hum ne la podem pas mancar. Mes per me que vam a l'autor enta trobar los lius. Aquel hund que era conegut pus rumas, qui s'y muchaven e qui s'y bagnaven. E vedeți que hum, pramulaiga que tostem a 64 grads toute la jornada, toute la nada, despuix segles. Per iu que perfect enta ha un pau de cosina enta o picagnac. Anem, une pausota. Avisat pe que pot brûlar. Almenys que me sou segur de cose los ueus. Us vau deixar quelques minutes. E que m'heu preparat l'hotet també. D'aquest temps, Dax que era una vila d'aigua. E quan los romans arriben d'Italia, que són espantats de ben tant d'aigua per tot, pus país, pus arius, e milierats de hunds caperen donc la vila a quae Tarbelae. E come la ciutat de las aigues de Tarbela era la capitale de la província, aquesta que és nomada Aquitània, lo país de la vila Dax. E beh, Bravemund d'Aquitània, aquí una nouvelle importante. L'Aquitània que è un país d'aigua. Almenys que sabem que el nom vient d'ací. L'aigua que est plena de sulfata e de calci que em va a reviscular abans de perseguir la meva passejada. Mes per me que pensi que los ueus que són cueits. Que bon menjar! Anem, encanyau-te cop!